Magandang umaga. Madilat. Balbal yan tayo. Good morning. Kita. Awan talaga. Good morning to effective English kayo. Good morning. Kablaaw ni Apo Jesus, tal na ti adda kuma kada kayo. Haanak mga ni Apo Jesus, handak pa mo inlan sa itikoros, diya ka mo no ilansadak to. Hanyo pa mo dinayok di bakrang ko, ikablaaw kumagkada kayo. Tal na ti adda kada kayo. Nagsimple, ordinaryo nga denggen, ordinaryo akablaaw. Ngam kadagiti adalan, iti agdama a sitwasyon da iti kinablaawan ni Apo Jesus, iso da iti tal na ti adda kumakada kayo. Aglemlemeng da, mabukbuteng da, feeling da, maperpersecute da, maparparigat da, taapay nga kasdi tinapasamak. Ngamin dagiti Hudyo, idinagungar ni Apo Jesus nang tedda pa iti kwarta. Nga ipanangdanda kadagiti mangiwaragawag nga ni Kristo saan anagungar, no di tinakaw dagiti adalan, sada ibaga nga nagungar. Taiso da ito iti kabubuteng dagiti Hudyo. Kalpasan ti milagro nga inaramid na, ado dagiti inagasan na, ado dagiti pinagkita na, ado dagiti milagro nga naararamid. Natretan di jay pamati dagiti Hudyo. Ala sino da ito yan, isumutten ti patyen dagiti tao. Nagdanag dagiti Hudyo. Anya ti inaramid da, iwaragawag yung nga tinakaw dagiti adalan di bangkay na, kay padpadamag da nga nagungar, ibagayo nga han nga os to dayjay. Iso nga aminan, asumurot, mamatikin Kristo, patayon dan. Saplitan dan, dosaan dan, patayon dan. Kalaki ni San Pablo, aging ka na pinutid da di ulonan. Tay waragawag da nga rod nga adda ni Kristo. Iso nga dagiti pasurot ni Kristo, no agkararagdan, umunag da ija katakoms kunada, no daduma ija katakoms ijay sirok ti balbalay da, iso ta enti pagipunpunpunan da, da ta enti pay kampusanto da, or nagyan da iti balay, ibalunat da, ipadlak da, ko umuna alawas, umuna nga appearance na kadagijay adalanda, simrek nakalak, glorified body, not bound of space and time, simrek. Kakuna nakadakwada, tal na ti adda kumakada kayo. Naragsakan dagiti adalan. Pimmigsa di buteng da, di panagbuteng da, pimmigsa di nakem da. Daksang gasat awan ni Tomas. Nga mauawagan iti singin. Kidi ipadamag dakin ni Tomas, oy, Brad, nakita mi ti Apo. Nyati ko na ni Tomas, jak pati jak kita, ubo mo na labaga kunanan. Han napatyen, han nakita mi ti Apo, han napatyen, kasi han na nakita. Sumaro naman ang alawas. Kunanan ni Apo Jesus kadagiti adalan, tal na kumati adda kada kayo. Kasti panangibaon kanyak ti Ama, nya, kastamot ti panangibaon ko kada kayo. Sumaro naman ang alawas, inbalunot damanan, agkagararag damanan, aglualo damanan. Simrek manen ni Apo Isos, libag, datan, nakabalunot. Description nakabalunot. Nakastrek nakabalunot. Glorified body. Kanya ti kunana, tal na ti adda kumakada kayo. Tomas, kunanan, kitain nyo niya, haan nga na ipulong dagiti adalan kin ni Apo Isos nga haan amamati ni Tomas, ngam ammo ni Apo Isos nga haan anamati ni Tomas. Anya ti kunana, iyag mo ta imam, rinaam dahito nakailansaan ti imak, ari kapom ti bakrang ko ginagnaan iti duyok. Anya ti kunana kin ni Tomas, mamati ka, pokawam tadwadwam, ket mamati ka. Kanya mo ti songbat ni Tomasen, Apo ken Diyos ko, kunanamutan. Kanya ti kunan ni Apo Isos tata, nagasat ka, tamamati ka gapota, nakitanak. Nagasgasat dagitay mamati, no pay didak, nakita. Sigka-sigkayon tayo. Isaggay saan tayo, dito'y napintas nga napasamak ti Ebanghelyo. Umuna,
Dagiti adalan aglemlemeng da gapota adot pakariribukan da mabubuteng da. Tatamet ti agdama. Inya met ti pakariribukam, inya ti naikablaaw ni Apo Isus king katal na ti adda kumakada kayo. Anya met ti hammo apagtalnaan. Inya dagiti kabuteng mo dito'y lubong. Anya dagiti mangriribok king ka. Idi Biyernes, ada binisita nga papadi, dagitay senior clergy iti Lawag. Taluda, may kapat ya driver da nagapuda ti dagupan da. Gaputa, asidagak kin may sa tanagyanak kanya na akas katikista idi. Kumay kami mangalda, un apo, umay ka magbisita kin ni Apo Santa Maria ta Guadalupe, un apo, dumagas kay lata anytime. Hindi mang mangang kami, gaputahang kumot nga i-on jay ring jay cellphone ko, jay messenger na agbay-vibrate, brrrr, kunanak. I-cancel ko, brrrr, i-cancel ko, brrrr, mariribok ako. Hindi ko ang sinong batak, apaya, ay dahil gayom ko nga kanayon nga agpakpakararag, apo, nakaruwar di anak ko, kunanan. Nakaruwar ti bar exam day jay anak na. Congratulations Una po, ay agsangitin, hubok, ni alwado makay, baka masikat ti maatake, awan serbina data, panakaruwar ta anak mo, no, ma-hospital ka mo, laan, po, tiragsak na, taapaya, nanipod di agbar exam ta anak na, di pa lagbasbasa, sakbay pa lang agbar exam, sakbay pa lang ag-review, agpakpakararag. Nyanaganan, idi ag-examon, nakarkaron, idi or-orayon, daday nga resulta, ti exam talaga amatayan. Haan ang makaturturog, madisdisturb. Alagagtalag ka kini, awan na po, ikararagan na kami. Umay ka no, pa'y agliblibas nga, mangtugtugkal ita, manugtugkal di kandela, dita, yan tiladawan ni Apo Guadalupe dita. Nga ore ka no, rabi, susimbag ka ta, di ibaga nga, makultukad ta nga, tinga rabi, nga dagsilsilaw, ita nga, gitugtugkal ti kandelan, kunak, hindi nakaruwaran, permiti ragsak na, tatalaga nga disturb, no kas ano, danag, ginag-exam, ad-ad ti danag dayjay nanang ko talaga nga haanak makahan nga makaturog tatan nakaginawan ta siyempre kunana rigat nga rod ti adda kano hanga makabasa ure ag exam to man nga pangalaan man nga ruden dayjay nga rod mati concern na metatan na ikat jariribok na la addatal na ti kapyam addatal na ti puso mon adda ka garod nga mariribok no kasano ti ragsak ken danag na. Huwag kakabsat, datay amin kanya-kanya pagdandanagan. Kanya-kanya pakarikutan. Naduma-duma nga pakasiknan. Kanudad duma, awan detal na di kaunggan. Haan nga makapagtal na. Isumat ko na ni Apo Isus kadakwada, tal na ko matadda kada kayo, kas pa nang ibaon ti ama kanyak, istamo ti pa nang ibaon ko kada kayo. Uwan nga min, no disturb ka, haang ka nga makapagtrabaho ang sayaat. No maririribok ta pusom, haang ka nga effective ka dagiti tattao. At dapat dagiti problema no daduma, dimpay makasarita ang sayaat. Kala di soldado nga kaanakak, gaputa official isuna, no daytay agpakada kano dagiti kadwana, sir agawidak apaya ada problema di pamilya. Mapan nga dagos lengkan. Simpaem sa kaagsubli. Ornusem nga umuna sa kaagsubli. Ito nagsubli kasarita na nakasimpamon. Haampay sir agsubli kapay. Taapaya di nga ro disturb nga may isa nga soldado mabalin nga pakatayan ti buo nga grupo. Awang nga rutital na di kaunggan na maririribok kas di magkanya tayo. Haang ka nga agbalin nga effective nga agtrabaho. Haang ka nga nasaya at nga makilangan iti mission mo, iti trabaho, iti gimong mo. No, haawan tital na iti unag ti puso. Narigat ka nga agfunction, no awan tital na iti unag ti puso. Maikadwa, ni Tomas, may samot asibubuteng. Anya ti kunan ni Apo Isos, pokawam tadwadwam, mamati ka.
Wanti sobra abuteng, sobra adanag no dadduma, lack of trust in God. Worry, too much worry is lack of trust in God. No worry at all ako, low IQ na ijayan. Naawam mo, danag mo pulusin nga, bibibiyang mo, alamar suodan, lumnad tayon ka, mangmangan ka pailaan, awang ka ninyon ka, nakasik kawil ka pailaan, ka luik ka matan Ngam too much worry, ti sobra pa nagdandanag, kurang laeng ti talagkin ni Apo Diyos. Kaladag ito'y adalan. Idi na kita dan ni Apo Isusan, pimigsadan. Uray patayon da bagidan, uray no dosaan da idan, awan danag danta, addan nakita dan napanagnakan dan nga nagungar ni Kristo. Kasi madlakan niya tayo kakabsat. Nadamay sa gayam ko nga bakatan. Jak matayon apa nalipatan nak sa amo ni Apo Diyos. Kakaya mo akala na ang kanta matay kan. Di pa nag-grade war dagiti apok. Apay pa lang bibiyangam dagiti apom. Baam dagita naganak kada nagputot ay suda mang pakaan, suda mang pabasa. Una po, kas ano danton no awanak. Nyala. Kita amla nga si kalangar ti tartarak nandan. Di mo pa ilakayat ti matay. Danag, sobra adanag no dadduma. Anya dagiti pakadanagan tayo. Anya pakariribukan tayo. Sa bagay ti common denominator na dayta, ako talaga mo't ang mariribukan ka ano awang kwarta maan? Number 1, pa'y makwarkwarta. Kunak mat, orewan makarkwarta, basta nasalunat ka. Uray kwarta maamin niya kwarta. The doktor bima ng dahan. Padasin niya, wala, trabaho ka nga trabaho, agdandanag ka, inton nagsingir, tabanog, kin stress mo. may santo nga ima agpangpangsyon na manuman ng doktor, kadaalaan da ka dara, dadta manan, sobra danag. Kano daduma, dahil ti pakarikutan tayo, pakariribukan tayo, anya dagiti pakariribukan tayo, dagiti naganak, mayat kadit pagbalinan dagiti anak da, dagayo nga estudyante makagunod na nga ta, dagitay lumakay kin bumaka ti pakarikutan da, manupay nga tawon nga agbiag da, humirit da pay laeng. Ti biag ti tao kunada ka, the life of a person is 70. 80 for those who are strong, kunana day jay, 80. Kano, at the 60 mon, rugyam ti agpakawanan. Bonus laeng dagaya extra no dadduma ti pay la pakarikutan tayo baka mataya kun apo uwang nga rod uston na overstay kadtoy lubungan dagitay maanak iya abot misa nga gasot apo apaya sayang yung 100,000 isumo lang nga uray matayon ka kakaasi da nga mang bombombala 2 bulan laengan nabiyag ka pa ay pang nga anya laki din. Extension natin, biyag na, siyempre, sayang. Uray para lungon laang, anyan, aya. Nagado dagiti pakarikutan tayo. Nagado dagiti pakadanagan tayo. May sa tikablaon ni Apo Isos, tal na, ti adda kumakada kayo. Uray inya data sakit man datayo magamin no dadduma ka no narinam nga mato ni imbaga ta doktor nga mato ta cholesterol mon high blood kan agdandanag ka mo apo jak makaturturog apaya high blood kadiad adda nga high blood kan ang kamaturog apo na nga to sugar ko diabetes kinarawot mo pakipunsyon na mo't amin nga agpadaya. Awang kumita kanya, talaga nga. Ado kada kayo ti sako la makita no panganan. Ado kada kayo ti kanayong kumakita ti panganan. Into no nagsakit kan, isong arti ko nakati level ti pamati nga minudad dumakin kararag, haang nga agpapada. No nasaya at di biyag tayo, kasla aleng-aleng di kararag tayo, mangantay ki din. Naturog tayo. Ngam no day tayo, ag 500 ta sugar mon, 300 ta, anya na ganan, BP mon.
Kung na ni doktor ka, no, jak nga agalanganan, cancer datan, apo, ipapati tayo mo tiyag kararagan, apo, pangaasim, nakapudpud no akararag. Nangruna no day tayo, 2 minutes lati biyag mo, apo, pangaasim. No, agkurang di ko na ni doktor, ingka pa'y may agkamang kapay gadagitay, tapal-tapalan, apo, pangaasim. No di ka pa'y lamaagasan, agatap kan, at damang kulkulam kanyak. Suratan, at nakalaban. Delikado, no, hampay lamaagasan ni doktor. Abay nga kaya ni doktor. At nga takalaban. Talaga ako lamang da ka, ano, musa ka nga rod. Barbaridad ka mo't. Kasi na dito ko nakamagamin niya agpapada di level di kararag. No dito kasapulam launay ni Apo Diyos, nagpas na di kararag mo. Intumat no, medyo nakaginawa ka, ne. Naglagan mo di kararag. Nangruna no pinaraburan na ka, di daw-dawatom kiinted na, tibiyag mo gimin awa, medyo nangumaton ta, lumaing ta nakaadal ka, into numayaten ti ragrag sakmon, wow, nalipatam niya po Diyosan. Sa balin ti pakariribo ka, maanin nga di kararag mo, ididumaw dawat ka. Ito nagpilay-pilay ka, kadag-gitib-gitib tapis-pis kada til-til mo, sa kanto umay agpalana, apo, agasan na ka, apo, madin. Sa kanto umay agkamang kanya, kanyaak. Ay sumarod di jati kung kuna tayo, no daddo magamin hang agpapada di level, ngamin, nadisturbo tayo, tinakaadado dito ilubong. Ngamay may sa ibagbagana. Talna ti adda kuma kada kayo. Ulitin tayo. Ti sobra adanag, sobra abuteng, kurang ti talag kini Apo Diyos, kitain nyo dagiti adalan. Idi nakita dan ni Apo Isusen, pimigsadan, uray no kamkamaten dagiti kalaban, ida nga mangiwarwaragawag kin Kristo, haandan nga agbuteng uray matay, dahito abagimi, haanto amatay, tinagan ni Kristo inwaragawag da. Napapigsa, napatibker di puso da. Kamuudyanan na, kuna ni Apo Jesus ken ni Tomas, nyati kunana, pamati, nagasat, dagitay mamati, gaputa nakitadak. Nagasgasat dagitay mamati, no pay didak, nakita. Adamot aarmas tay ditoy, datayo tatta. Hantay mo nakita ni Apo Jesus nga nagungar. Tinaudin sa mga amok nga pinanagnakan ni ay simbaan nga nakakita kini Apo Jesus nga nagungar kani Sister Faustina, di jay Divine Mercy, di jay ladawan, jakin kasjay. Kada tayo hamot nga agparang, ngam siguradwak met haantay nakita ni Apo Jesus nga marikrik na. Tunggal umawat ka tinasanto na komunyon, tunggal umawat ka, data personal a relasyon mo kini Apo Jesus ti komunyon, tunggal dumteng ti kinapakumbabakin kinapudnakin ka, mariri nam ni Kristo anagungar. Uray ham mo nakita, no adda pa nagkaykay sa ragsak iti puso, mariri na tayo, uray hantay nakita. Therefore, nagasat ni Tomas, nagasgasat tayo pa'y Numamati tayo kini Apo Jesus, anagungar, nagasgasat tayo pa'y Ulitak mga salutsudanan, mano a persente pamatim anagungar ni Kristo. Kas ano kadagsen kaunag ti pamatim anagungar ni Kristo. No hangka nga mamatikin ni Kristo anagungar sudayta, sobra ti danag mo, sobra ti buteng mo, ika nakaagagom ka ta mabuteng ka nga maawanan, makiap-apa ka iti tambakwon no mohon ta mabuteng ka nga maawanan. Ikarkararag yung matay ni inang yon tagbibingay kay katitawid yon, pasig kay nga agom. Ngay no sobra DJ no dagito iti sobra pakarikutan tayo buteng danag ti masabayan dagiti Apo kurang ti talegken ni Apo Dios. Isu ti bagana kada tayo kakabsat ulit-ulitin na talna ti adda kuma kada tayo. Ibagatay mo tata sala adda talna no adda ni Kristo iti kaunggan na. Sala adda talna no adda us to apamati iti kaunggan na. Adupay nagiti pakarikutan tayo, di kayat tayo ka hanga iso na surot, di plano tayo hanga iso na surot, talna.
iti kaunggam, makaamunto ni Kriston, talna iti kaunggan, idalan na ka. Iso nga ulitin tayo, dahil nga kablaaw, talna kumati adda kada kayo. Nagasat kayo, tamamati kayo, adiyo nakita. Wan nagasat kayo, tamamati kayo, taaddad to'y o nagtiri na.